Gob Islam Aceh, Ahli Sunnah wal Jamaah, ya. Buet mulai tanyoe bansa Aceh. Mandum, syedara mandum, tentera Aceh, pejuang Aceh, penanggung daripada pejuang daripada ureueng chik geutanyoe di sinoe, almarhum Wali Nanggroe geutanyoe, Sultan Muhammad di Tiro, nyang langsung memimpin geutanyoe, peurunoe geutanyoe, sapat geutanyoe mandum, meunan cit Teungku Chik di Tiro, nyang ka geupeutheun maruah bansa Aceh, agama geutanyoe, watèe Belanda menyerang Aceh, meunan cit aneuk gobnyan, Teungku Muhammad Amin, roh syahid di dalam perang. Mandum keuturonan gobnyan mandum tujoh droe nyang syahid dalam perang. Maka geutanyoe tameusapat di kubu nyang mulia nyoe, di makam mulia nyoe. Nyan jituléh makam pahlawan. Malah di Indonesia ka jiaku makam pahlawan, peue lom geutanyoe ureueng Aceh. Geutanyoe adalah pejuang Aceh, seunambong daripada peujuangan ureueng awai, daripada Teungku Chik di Tiro, dan tanyoe meusambong. Almarhum Wali keumah geupeusaboh geutanyoe mandum, seluruh Aceh. Peue nyang na di luwa nanggroe, peue di dalam seluruh Aceh, ka geukeumah. Dan geutanyoe ka tapeujuangkan peue nyang geuamanah geutanyoe, geupeurintah geutanyoe, geupeurunoe geutanyoe seulama 30 thon. 30 thon geutanyoe nyoe, teuntara-teuntara gobnyan, teuntara-teuntara Aceh. Dan padum ramé ureueng Aceh nyang ka keureubeuen. Ka teuingat nyan sabe. Meunurot peue nyang ka jicatat oleh awak NGO dari luwa nanggroe, paleng kureueng ureueng Aceh nyang ka jeuet keureubeuen syahid inong agam 30.000 droe. Malahan le di antara awaknyan hana teupat jirat. Meunan cit rakan-rakan geutanyoe nyan sabe-sabe saboh bantai dilèe, ya, deungon geutanyoe. Na dari luwa, di Libya, di Malaysia, meunan cit di Aceh, di seluruh Aceh. Padum le ka keureubeuen, ladôm hana pat jirat cit awaknyan. Pakon geutanyoe ék tamuprang selama 30 thon deungon beudé nyang ala kadar mantong? 30 thon, pakon? Pakon seumangat indatu geutanyoe mandum na bak jaroe, bak até geutanyoe? Meusaboh geutanyoe ureueng Aceh, saboh tujuan geutanyoe. Tapeudong nanggroe droe teuh. Nanggroe Islam Aceh, Ahli Sunnah wal Jamaah, ya. Nyan takeulayi, tawoe keulayi tanyoe bansa Aceh pakriban. Nyan ka geupeurunoe lé almarhum. Jadi bèk tuwoe nyan. Payah tameusaboh geutanyoe. Memang dalam keadaan perjalanan nyang ka u likot nyoe, geutanyoe le macam-macam musibah nyang tahadapi. Phon that geutanyoe watèe ka trok di Aceh, ka aman, ka mulai cre-bre. Pakon geutanyoe hana taingat lé tujuan perjuangan geutanyoe, peue nyang ka geupeurunoe lé geutanyoe, lé Wali. Malah geutanyoe di antara geutanyoe le that ka tabai'ah. Padum geubai'ah. Teuga tuwoe cit. Peue nyang taingat uroe nyan adalah power atau kekuasaan. Uroe nyan péng sabe lôn peugah. Kon nyan tujuan geutanyoe. Kekuasaan peureulèe geutanyoe. péng cit peureulèe, teungoh kon peureulèe nyang keuneulheueh péng kon. Nyang peunteng peue tujuan geutanyoe untuk Aceh, untuk aneuk cucoe nyang masa ukeue. Nyoe nyang payah taingat. Jadi, peue nyang keujadian nyan, nyan keuleumahan ureueng Aceh sebenarnya. Geutanyoe na payah taulang keulayi. Pakon geutanyoe ék meusaboh? Keunan geutanyoe saboh tujuan, hana laén geutanyoe. Nyawöng tajok geutanyoe, hareuta tajok geutanyoe, umu padum ploh thon ka habéh geutanyoe. Tujuan geutanyoe untuk bansa Aceh. Martabat bansa Aceh beu ék. Lagèe jameun sabe ka tapeugah. Pakriban ureueng chik geutanyoe ureueng jameun ék geupeudeuh Aceh saboh nanggroe nyang rayeuk, nyang meugah seuluruh dunia. Salah saboh limong kuasa Islam di dunia nyoe. Tapi pakon geutanyoe lagèe nyoe? Geutanyoe bèk taingat keukuasaan, maknanya taingat péng. Ha, nyan ka meusalah geutanyoe. Peue nyang keujadian ka lagèe nyan. Akibat nyan geutanyoe peucah beulah geutanyoe. Dan antara laén droen awak nyoe, droen mandum awak dari Pidie. Ingat, Pidie biasa jih geubri lé Allah jeuet keu pusat peujuangan. Nyoe jinoe ka gadôh geutanyoe keukuatan di Pidie. Bahkan peucah. Hana peue cit peucah. Nyang keu masalah ubé ôk. Pakriban rugoe geutanyoe jinoe. Teumasok Pidie. Pusat peujuangan. Peujuangan nyoe, ureueng chik geutanyoe nyoe asal dari sideh. Nyan gobnyan po roh nyan leumo, nyang bunoe lagèe bunoe tugaih neuklik nyan. Ilôn keudroe, leugoe lom po. Geupeuleumah, peuleumah jih buku. Buku peujuangan, nyang peue ka geutuléh nyan, payah beuet teuma. Meunan. Jadi geutanyoe mandum payah tagisa keulayi. Tatanyong diri geutanyoe, peue geutanyoe nyoe? Peue ka lôn peubuet ngon Aceh? Ka peubuet dalam peujuangan. Jadi geutanyoe bèk na keupeuntengan laén. Keupeuntengan geutanyoe lagèe peue nyang ka geutunoe lé gobnyan, meunan cit geutanyoe mandum ka meusumpah. Bèk ah padum goe. Amat Quran nyang teujanji ngon Allah peunan jih. Sigoe gobnyan ka tuwoe geutanyoe. Ma peue han meuteumé bala geutanyoe? Sigoe nyoe boh teulanjur that. Insya Allah, lôn lakèe, idon khusos lôn Pidie, ya, beujroh-jroh teuma. Meunyoe nyan di garéh likot, nyan jih takalon soe nyan jih tarangkul keulayi. Lôn harapkan goe nyoe Pidie akan tareubot teuma. Kon mantong Pidie, seluruh Aceh. Jadi, jinoe maséng-maséng geutanyoe, daerah maséng-maséng nyoe payah taseumiké, ta-reorganize lagi, KPA, ya. Payah tapeukong teuma. Laén hana tapiké, untuk peukong teuma peujuangan, goe nyoe lôn harap tameudoa mandum. Arwah-arwah nyan mandum sajan tanyoe seubeuna jih, geukalon cit peue nyang geubuet. Payah tareubot, payah tareubot keulayi Aceh nyoe. Meunyoe kon geutanyoe nyang mat Aceh nyoe, hanco Aceh. Nyoe goe nyoe keuneulheueh. Ilôn ka umu 80 thon. Idon mandum Sarjani dan awak droe nyoe mandum ka padum ploh thon? 60. 60. 65. Antara laén awak nyoe dilée watée meurumpok lôn di Malaysia, muda belia mandum, Raman muda belia. Soe-soe nyang laén mandum. Geutanyoe mungken lama, mungken tuha geutanyoe. Kader-kader baru hana tabentuk. Ha? Kader-kader baru kan hana tabentuk. Meulalée geutanyoe mandum. Jadi geutanyoe payah meusaboh droe. Ya, payah tapiké lagée nyan. Dan meunan cit seluruh Aceh. Geutanyoe beu-ék tareubot keulayi dan geutanyoe bék cok gaki sabe-sabe keudroe. Mungken geutanyoe antara geutanyoe memang na keusilapan-keusilapan. Ya, nyang ka lheueh, teugok bék meudam-dam geutanyoe. Maaf, maaf. Demi untuk peujuangan untuk Aceh masa ukeue. Ya. Meusaboh geutanyoe. Insya Allah geutanyoe meusaboh geutanyoe kon lagi Aceh akan pulang pada geutanyoe. Nyoe saboh cobaan Allah bri kepada geutanyoe. Apakah ureuëng Aceh sedar apa tidak? Meunyoe dilée gobnyan ka geupeuék geutanyoe. Ka peusaho geutanyoe. Nah, pasan. Asal pakai pikiran itu ka meulai-lai. Hana meusaboh lé. Ya, nyoe mandum saboh peunan pengalaman. Pengalaman nyang phet dan nyang harus tamuet, tetapi harus taperbaiki. Jadi, masa ukeue nyoe, nyoe keuneulheueh peugah. Meunyoe ék tapeumeunang droe teuh, geutanyoe habéh. Peujuangan saban lagée peujuangan DE. DE kan ka tuwoe ureuëng. Buku pih hana tuléh sapeue. Hana. Lagée geutanyoe meunan cit. Sejarah-sejarah geutanyoe goh meuteumé tapeutuléh nyoe jinoe. Mama geutanyoe sabe-sabe keudroe karu geutanyoe. Peugah si pulan hana beutôi, si pulan hana beutôi. Nyan mantong awak Jakarta hana jipike lagée nyan. Ha, cit galak awak nyang lagée nyan. Banjo. Jadi nyoe nyang lôn harab nyoe, nyoe dikeue-dikeue lhée droe pahlawan geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe. Dan di ngiring-ngiring nyan, nyang ramé that nyan. Makam-makam ureuëng Aceh, seluruh Aceh, termasuk ureuëng dari Aceh Teungoh, watée perang Belanda dilée. Meunan geutanyoe bansa Aceh dalam perjuangan treb that. Meunyoe tameulalée geutanyoe sigoe teuk, habéh geutanyoe. Hana lé Aceh. Geutanyoe lah, geutanyoe nyoe mandum. Geubri lé Allah, ka geupiléh lé Allah sebagai peujuang Aceh, teuntara Aceh. Na misi geutanyoe keudroe. Pakon jeuet nan, watée nyan geutanyoe meusaboh geutanyoe. Meunyoe lôn lakée, geutanyoe nyoe tamulang keulai dah. Lagée dilée bagaimana cara. Ya? Lagée nyan. Tapeukon droe. Sabe-sabe keudroe bék na karu-karu, tapeusaboh, dan cit seluruh Aceh tapeulaku nyan. Dan bék tuwoe, nyoe daerah khusus jih, mesti taremajakan. Ya, harus tapeurunoe aneuk-aneuk miet geutanyoe, peue aneuk-aneuk syuhada geutanyoe, sambong buet nyoe. Meunyoe han putôh geutanyoe. Nah, nyan. Nyan karab. Pesan, jadi ka jeuet na mantong. Lôn harab uroe nyoe lôn ajak keunoe na berkah jih, na manfaat. Tanyoe masuk ureuëng nyang sadar, ya. Dan bertekad akan tapeutroh mandum perjuangan ureuëng chik tanyoe. Nyang keu, terima kasih lah bantu. Lanjut ta.